Greetings to the world. Yeah, this is okay Rasmus. I'm talking I'm back again with another reaction as usual. Kezo. Yeah, we out here in Africa, South Africa, Western Cape, Cape Town, wherever I'm gonna. This is okay Rasmus. I'm talking I'm back with another TBT edition. I always tell people that when you talk about TBT edition, it's throwback tracks. Yeah, rather than Throwback Thursday. No, it's throwback tracks. Yeah, TBT edition. Ndi ri khou dzhia maive oṱhane o tindinganyiwa murahu hange phanḓa musi tshi thoma na zwithu zwanga zwa nḓowetshumo ya mivinyu wa vhona mukala. So I'm back with the one and only Double R Rhymes Records. I'm talking about the one and only Isaka Ramalaṱa vhona mukala a tshi khou ḓa kha vhona tshi ri African Lady. Yes, ndi khou zwi ḓivha yo bva album ino pfi Mvusuludzo. Vhunzhi vhathu vha khou amba uri man, why don't you go there and pick up some songs nyana ni iteration. I'll be like, nah man, I haven't listened to it that much. Hune ndi nga to amba uri ndo ḓifha tshifhinga tsho to lavhelesana nayo thwi, ndi kha ḓi to dzhombola fhano na fhaḽa, but tshifhinga tshi khou ḓiya phanḓa ndi ḓo ḓi topola dziṅwe dza nyimbo vhana mukala ndi reaction. So this is TBT edition, and firstly arali u thoma ni tshi khou ṱanea kha YouTube channel vhana vha mukala zwa zwino ro no wana subscribers dzine dzi paḓa 1890, 1890 subscribers. Pepepepepepe. Rone vha target khulwane ndi yori ni i tshi salele tshi ri ni it's 31 dza October ri vhe ro no reacha 2000 kana ro no wana subscribers dza 2000. Zwine I'm quite sure it's going to happen. So without any waste of time, let's dive into this track, African Lady. Gomba gomba la mu Africa bana mukala. Let's go. Yeah. This one, man, is African Lady. African Lady say. My African Lady say, Double R. It's too much. It's bigger than us, this thing. Too much. Bro, firstly, tshithu tsho ita uri ni ndi fune nga maanḓa na luimbo ndi ndavha ya kushumisele kwa luambo lune lwa khou shumiswa hafhanoni. Bro, Ramsey is too much, man. Ara to ḓivhudza, a to ḓivhudza to ni kwasha nga tshikhuwa, to ni kwasha nga luisimane na vhuya ndo pfa ungari ya ndi muisimane. A ni ḓela nga Tshivenḓa tshinakisa a tshi khavhisa nga nḓila ine nḓivhe na to ri damn. And a soko vhuya amba zwiṅwe zwithu zwa serious ngo to ralo. Like not zwine, okay, simplicity is the best, right? So ene u dzhiela maipfi ane o leluwa kha lulimi lune ni nga amba ḓuvha na ḓuvha, fhedzi a tshi imba ngawo eish a ḓo ni shaya ding dong. So I'm going to cut. Ndi tshi khou ṱoḓa nga maanḓa na u saukanya kushumisele kwa luambo. Let's go. Okay, let's go. Sure. Stop. Stop. Bro, tona kutanza arabi amba ba musanda. I'm just glad ori ba musanda vari muḓi vho ri randela, not musanda vari ngori ndi dzula ndi tshi zwi amba uri musanda ndi uno to dzula vha musanda. Musanda ndi uno dzula vha musanda, ngeno vha musanda hu muthu. Zwino vha musanda vari muḓi vho ri randela, u randa ndi itani? Like ni a vhona na musi arali ndi mitshi tshine ra anzela u tshi randa nga maanḓa kha Tshivenḓa uri tshi vhibve ndi papawo, right? Ya arali ni tshi khou ḽi fula ḽi tshi ḓo tshenduwa ni ya ḽi randa uri ḽi ṱavhanye ḽi teme ḽi vhibve. Zwino u randa ndi ḽa zwo to rwa nga nṱha nyana, ndi lu talo lu sumbedza uri ni hafhanoni ro fhira fhaso. So that's why ngori mini vha musanda vha ri muḓi vho ri randela, zwi amba uri wo to randa u sumbedza uri hey hafhanoni ndi hune na ḓo dzula hone na nyanenge wanga. And ho vhuya to kala vha musanda vhone vhaṋe, ho vhuya to randa vha musanda vhone vhaṋe. Bro, zwi amba uri na ḽitensi ḽone ḽi ḓovha ḽi ḽihulu, ndi ḽa ḽine zwiṅwe zwi zwingafha ḽone ḓovha ḽi tshi tshingafha nyana, ngori ni hu ḓo vhona ḽilaṱwa ngafho. Ha vhuya to tala vha musanda vhone vhaṋe, ungari nga mvelo zwitensi zwi tea u kaliwa nga vhakoma, right? Yeah, zwi tea u kaliwa nga vhakoma ngori ni vha musanda vha tea u vha na vhakoma ono ḓovha tshi khou lavhelesa zwisi u ya nga u fhambana hazwo. Zwino hafho ha vhuya to kala vha musanda. It's blessed, man. What a run there. Caster Semenya. Ndi khou ṱoḓa dzithabelo dzi no bva kha dzi pastor. Ndi zwone, okay, ira ndi ambe hezwi. Vhunzhi ha vhathu ni a zwi ḓivha uri ni ndi ita Streetwise 2 ne, Venḓa Streetwise 2, tshine nda vha ndi tshi khou ita khamusi dzi nyambedzano dza fhethu ha nnyi na nnyi, public interviews, nga maanḓa ndi tshi khou lavhelesa dzi couples. Vhunzhi ha vhathu they've been asking me, bro, like it's like ni khou wana dzi couple dza vhathu vhaṱuku, why ni sa ṱoḓi couple dza vhathu vhahulwane? And I was like, bro, ndi approacha na vhathu vhane ndi vhona ungari ni khamusi vha kha ḓi tou pfana, fhedzi ndi tshi limuwa uri ndi vhathu vhane vha married, ndi mbo ḓi ri na let them pass. Nga ndavha ya uri minini hafhanoni uri mini, ndi khou ṱoḓa dzithabelo dzi no khou bva kha dzi pastor, right? Zwi amba uri dzithabelo dzi no khou bva kha dzi pastor ndi nḓila ya u fhaṱutshedza mbingano. Athi zwino ngori ni hu vhona mufumakadzi na munna hafha fhethu hu vhona vhadzimu, ngori ni marriage is i kwamesa nga maanḓa spirituality than u vhona zwithu nga dzi naked eyes, right? So a tshi amba uri ndi khou ḓa thabelo kha dzi pastor, zwi amba uri i vha i nḓila yo ṱanganya vhadzimu vha mufumakadzi na vhadzimu vha munna, ha vhofhekanyiwa vha vha ludzi luthihi. So ndi tshi ita hedzi dzi public interviews, ndi tsheka dzi couple dzine a u thu to connectea nga maanḓa vhadzimu, ni ngo zwi vhona. It's not like ndi sedzela fhasi dzi public interviews dzanga, but ndi vhona ungari it's better uri ndi breake vhathu vhane vha kha ḓi tou tamba ende vha tshi khou tshitelana, rather than u kwasha muḓi une nṋe hu vha ho dzhena nṋe, like hu khou dzhenelela nṋe nga vhukati nda kwasha muḓi une already vhadzimu vha mufumakadzi na vhadzimu vha munna vho no anḓana, vha tenda uri Johannes u pfana na nnyi kana ndi munna wa mugedegede, ngo zwi vhona. So a thi ṱoḓi vha zwi dza khama ne, a thi ṱoḓi khama i tshi ntevhela. So ndi like hezwo zwi khou ṱuṱuwedzwa nga heiḽani ya muthu a tshi ri mini, ndi khou ṱoḓa dzithabelo dzi no bva kha dzi pastor, cause most of the people ri payesa attention kha zwithu zwa physical zwine ra khou kona u zwi vhona nga maṱo a tshiṋama, whereas hu na zwithu zwa spiritual. That's why hafhanoni a tshi khou ri mini, ndi khou ṱoḓa dzithabelo dzi no khou bva kha dzi pastor uri ni vhadzimu vhaṋu na vhadzimu vhashu vha connect, ri vhe ro tou rali. So nda khou ḓo ri ndi tou pange zwa yeah, but zwi a fana. This YouTube channel is the same thing, man. Let's go. Namubona nimubutse bamzida mufuna. Bro, uyaita achi. Dance, man. At the center when the move with the listen. Aha. Bro. Bro, did you hear the ad libs that was added there? Chukwani ori oyanga mushum abi, oh my princess little girl. That ad lib, bro. The first day she found her eh. Don't pay ad lib ndar eh. Leave. Oyanga mushum. Listen. My baby, you my African lady. You better listen to this part now. No, man. Please, muthu ha tei u vha ḓinga ḽaṋu, kha vhe tombo ḽa mbilu yaṋu, cause ḓinga ḽi a mbumburea. You know what I mean? Muthu kha vhe tombo iḽi ḽi no pfi Ignatius. Wow. Ignatius ndi dzina ḽa muthu. Igneous rock. Yeah, thi huna igneous rock, metamorphic rock and sedimentary, right? Yeah. Yo nyana geography ya dzhie ṱhoho na vhukala. So muthu waṋu kha vhe igneous rock. Yeah, ḽe tombo ḽine ḽi itiwa nga mini? Nga lava ne? Lava ine ya vha uri ndi luḓi lwa volcano. Yeah. That's why na Venḓa zwa zwino ri tshi amba uri mini? Hu na khwanḓa ya ṅwali nga ndavha ya uri ni Vhunzhi vhathu vha pfha ungari ni ṅwali ndi muthu wa physical ane ni nga kona u muvhona na hezwiḽa zwithu zwo langiwa ngori ni hu tshi itea hezwinoni zwa dzi thavhandubi ngori t volcano i tshi bva i ri phu from there hu tshi kona u bva gwindi heḽiani. So zwa itea houḽa mulenzhe wo dzula u tshi khou ambiwa hone u pfhi u Makonde, right? Ya ungari u pfhi u Makonde hanefho no bva Ramsey. Zwa itea zwo vha uri hedziḽa thavha dzi tshi thuthuba kana dzi volcano hedziḽa dzi tshi bva, vhathu vhane vho wanala vha hafhaḽani vhane ri vha vhidza uri ndi vho ngwani wapo, sa vhunga ngwani wapo hu vhathu vhane ni vha ni tshi khou vha wana vha tshi vho dzula hanefho hune na vha ni tshi khou ya hone. Dzi volcano hedziḽa dzi tshi bva kana thavha ndubi hedziḽa dzi tshi itea, tsho itea tsho vha tsho uri vhathu vhe vha vha tshi khou dzula hafhaḽani ho vha na tshifhinga tshine vho vha vha tshi khou zama u ṱoḓa u pfuluwa, vha kanda hafhaḽa fhethu hune ho vha na volcano, ha vho sala mulenzhe wo ṋombora. Zwa ri heḽia gwindi ḽi tshi vho fhola, houḽa mulenzhe wa sala wo ita mini, wo ṋombora hafhaḽa. Zwino vhunzhi ha vhathu vha kha ḓi ṱanganyisa ngori vhunzhi ha vhathu vha vhona ungari ni ndi mulenzhe wa ṅwali, na ndi mulenzhe wa vhathu vhane volcano i tshi itea fhethu hu nonga ḽani dza vho Makonde haningei, vhathu vha vha tshi khou dzula hafhaḽa vhori vha tshi pfuluwa vha vho kanda hafhaḽa fhethu ho lu ya lu a si lu rofhe heḽia gwindi ḽi sathu ita nthu, ḽi sathu fhola. So why ndi tshi khou amba nga hezwi zwithu, ho itea mini? Tsha ḓivha zwa uri ndi khou zwi connecta na line ifhio hanefho. Ya mara ndi hezwo, ndi zwezwo. U tou vha uri nḓivho yo ḓalesa lune tshiṅwe na tshiṅwe ndi tshi pfa tshiṅwe, tshiṅwe tshifhinga i vhe khou trigger something. Hoyu ṅwananga vha ndi ḓo dansa dansa man, a thi sendzela ndi muvhudzi. You better listen to the verse, man. Nṋe ndi ya muyana Rotohakana. Mapedi a ri rine ri ya ratana. Thanks to all Pedis who have subscribed to my YouTube channel. Yeah, we got a lot of people in this YouTube channel, man. About my Pedi, it's too much, eh? Please, if you know you are a Pedi, please let me know. Ka comment section. I will send shout out to you. Ka episode ino kota. But I'm quite sure batho nga bo Koketso, batho nga bo Minashi, batho nga bo Rankakane, batho nga bo Tumelo, batho nga bo Mahlodi, batho nga bo it's too much. SK. Oh. We got a lot of pedis here. We got a lot of pedis here. That's why my pedi are Naria Ratana, okay? Bro, kasendele ngeno ndi muvhanḓe na nga fhasi. Fhasi ha mulenzhe, yeah. Nga fhasi ha mulenzhe. Okay, kasendele ndi mukuvatetse, ndi muvhanḓe na milenzhe. Bro, you my pretty little girl. Iko huma iko vhuya kha ad lib ya ḓo add ngei murahu. I think ndi kha verse 1 ndi tshi ḓo ri you better listen to that ad lib that was added. So this verse i ri mini? You my little pretty girl, something like that. Hu khou dzhiwa heiḽa ad lib ya vho dzhiwa nga yo pangwa nga ngei kha verse ya thoma ya ḓa ya poswa nga ngeno. Too much genius. Ramsey is too much, man. Ramsey is too much. Bro, fara ḽi khou bva kha ḽiiti fara. Zwino ra vhuya ra panga fara ndi nyito yo no khou itea hu sina vhulondo. Ya arali uri u ya mpfara u ṅwana nda ḓo zwi pfha uri u khou mpfara nga nḓila yavhuḓi, but u ya mpfara ndi nyito yo no khou itea hu si tshena vhulondo. So please don't forget to comment, like, share and subscribe. This is OK Rasmus Mzansi talking. We out here in Africa, South Africa, Western Cape. Peace out. I'm out here. Casual.